Jangan lupa beli ciledug. Bulak ya. Udah, pokoknya ke Ciledug. Pokoknya gini aja, guys, ya. Community. Daripada lu iseng, mending tonton tuh channel Bang Ujung yang selalu di hati. Enggak, pokoknya gini aja guys ya. Kelapa muda es ketimun, makanan di Ciledug. Mumpung masih muda nih, jangan pada ngelamun, yuk. Ini ntar kita tonton nih, channel Bang Bujuk. Oke? Weh, lagi ngapain lah? Hah? Bor, bor. Foto foto dulu kali. Dor, Kan, asal bagi rokok mah. Buset, saya nabrik. Lah, Kalau nabrik motor motor gua, gua boncengin. Rokok masih bisa juga, kebangetan lu pada head ya. Ngapa sih? Kamu lu kayaknya hitungan banget lu. Bukan masalah hitung-hitungannya. Jangan di temen lu jadi tidur, katanya lu minta sama gua solid solid. Motor motor lu. Motor gua juga. Lu gua boncengin, ya. Udah lah, udah. Sampai ketemu motor. Gua jalan, gua jalan. Ada-ada aja gawean lah. Oh, kurang aja dia. Ayo buruan. Oh ini beneran. Karma kali gue ini ya. Motor beneran. Beneran bocor kan? Ini mah beneran bocor, ini mah beneran bocor. Itu Bang ya. Iya. Beneran bocor ya. Beneran bocor kan? Ini mah beneran bocor, ini beneran bocor. Itu Bang ya. Beneran bocor ya. Wow, listrik. Buset, sih. Itu bos piting. Oke, sanggup. Ya, lu rokok gua bisa. Mana? Ini pas gua datang kemarin. Wih, gua lagi kedinginan nih. Dor. Ulangin nih, gua mau pantun nih ya. Ya, ya. Dengerin. Ya, iya tenang aja. Bolot lagi ntar lu. Eh, buset. Udah lanjut. Sembilan ketamer kayaknya. Dingin banget. Salah banget. Otak lu mah nyeburin gua. Ah, bahaya lu, apa lu? Lah nyeburin gua mending tanggung lu. Turun makanya. Turun. Gua ganti celana dulu. Celana HP-nya gua mari satu. no, pegang no, HP-nya pegang no. Anak gua tuh ada duit, ada dompet, nggak apa-apa. Udah tenang aja gua nyebur. Mau nyeburin gua nggak bisa.